¿Sabías qué pasa el Domingo de Ramos? Que el Domingo de Ramos marca el inicio de la Semana Santa y tiene un mensaje muy profundo. Ese día registramos la entrada triunfal de Jesús a Jerusalén. La gente lo agita con ramos de palma como si fuera un rey. Pero él no venía con poder ni espadas. Venía en un burrito humilde y con un corazón lleno de amor. Fue a entregarse, a darlo todo por cada uno de nosotros. El Domingo de Ramos nos enseña que el amor verdadero no hace ruido, que lo más grande se entrega en silencio y con humildad. Tal vez hoy lo más importante no es lo que recibes, sino lo que estás dispuesto a dar con amor. Soy la psicóloga católica Lady Joana Ortiz y este es un espacio para sentir, sanar y crecer. Dios te bendiga.